Bad loser, taking loss like a bad loser. So, four-letter answer. I think yung unang bad is an anagram indicator. Actually, hindi ko rin alam, pero sa mga previous clues, bad is an anagram. So, I assume ganun din dito. Loser. So, taking can be a deletion indicator kasi kukunin. And loss, taking loss. So, I think substitution ng loss. So, ano ba ang another word or term sa loss? Okay. Sore. So, I think ang definition is like a bad loser, sore loser, di ba? Taking loss, so loss can be substitute for letter L. So, taking L sa word na loser, then i-anagram. So, oser, anagram, sore. Sige nga, check. Bay,